Apprenons le kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Sukulu pɩsɩɣ, hodo tanandɛɛ, pɩhʋlɩ ñɩɣtʋ lʋbɛ lɛ, pama kɔɔnaɣ ñɩɣyʋʋ. Pɩtasɩ pasɩ lɛ, nɩmaŋ tɩnɛ taa sukulu piya yeki. Sama nɛ ɛ-taabalaa pataa nɛ leleŋ se patasɩ ɖama naʋ. Pɛkɛdɩɣ ɖama mbʋ mbʋ palabɩ nɩmaŋ haʋ taa yɔ. Wɩlɩyaa tɩŋ wɛ sukulu taa. Piya kɩfasɩ nɛ sɩ-caanaa pɛwɛ sukulu kadaɣ taa tɩŋ tɛɛ. Pacaɣ paɖʋsɩ sukuli. Pamabɩ ñɩɣyʋʋ kɩtɛzʋʋ lɛ, sukulu piya pɩlɩ caanzɩ ɖamɩŋ nɔnɔsɩ taa nɛ sʋsʋʋ. Mayʋ Ɛdzɛwʋ Amala Doubé, Mango. Nous reprenons une seconde fois avec les explications. Sukulu pɩsɩɣ, la rentrée. Hodo tanandɛɛ, le lundi matin, pɩhʋlɩ ñɩɣtʋ lʋbɛ lɛ, lorsqu'il sonnait 7 heures, pama kɔɔnaɣ ñɩɣyʋʋ, la première cloche a été sonnée. Pɩtasɩ pasɩ lɛ, encore un peu, nɩmaŋ tɩnɛ taa sukulu piya yeki. Nɩmaŋ, c'est les voies. Nɩmaŋ tɩnɛ taa sukulu piya yeki. Dans tous les chemins, rien que les élèves. Sama nɛ ɛ-taabalaa. Sama, c'est un nom. Ɛ-taabalaa, c'est et ses amis. Sama nɛ ɛ-taabalaa. Sama et ses amis. Pataa nɛ leleŋ se patasɩ ɖama naʋ. Ils sont contents parce qu'ils se sont retrouvés. Pɛkɛdɩɣ ɖama mbʋ mbʋ palabɩ nɩmaŋ haʋ taa yɔ. Ils se racontent, pɛkɛdɩɣ ɖama, ils se racontent mbʋ mbʋ tout ce que palaba nɩmaŋ haʋ taa yɔ, tout ce qu'ils ont eu à faire dans les vacances. Wɩlɩyaa tɩŋ wɛ sukulu taa. Wɩlɩyʋ, c'est un enseignant. Wɩlɩyaa, c'est les enseignants. Wɩlɩyaa tɩŋ wɛ sukulu taa. Sukuli, c'est l'école. Piya kɩfasɩ nɛ sɩ-caanaa. Piya kɩfasɩ nɛ sɩ-caanaa. Les nouveaux enfants ou les nouveaux élèves et leurs parents pɛwɛ sukulu kadaɣ taa. Ils sont dans la cour de l'école. Kadaɣ, c'est la cour. Sukulu kadaɣ, c'est la cour de l'école. Tɩŋ tɛɛ, sous les arbres. Sukulu kadaɣ taa tɩŋ tɛɛ, dans la cour de l'école, sous les arbres. Tɩŋ, c'est l'arbre. Pacaɣ paɖʋsɩ sukuli. Ils veulent les inscrire pour l'école. Pamabɩ ñɩɣyʋʋ kɩtɛzʋʋ lɛ, lorsqu'on a sonné la toute dernière cloche, sukulu piya. Sukulu piya, c'est le pluriel de sukulu bo. Sukulu piya, les élèves. Sukulu piya pɩlɩ caanzɩ. Caanzɩ, c'est le pluriel de tchanga. C'est les rangs, ça. Tchanga. Sukulu piya pɩlɩ caanzɩ. Les élèves ont formé les rangs. Ɖamɩŋ nɔnɔsɩ taa devant les classes, nɛ sʋsʋʋ, et ils sont rentrés. Auteur, c'est Edjeo Amala Doubé de Mango. Nous allons comprendre le texte ou comprendre certaines phrases ou expressions. Tenez Tom Tobo, comprenons le sens des mots. Kɩyakʋ ŋgʋ kɩwiye sukulu piya pɩsɩ sukuli. Je reprends. Kɩyakʋ ŋgʋ kɩwiye sukulu piya pɩsɩ sukuli. C'est quel jour les élèves ont repris l'école? Oui, on peut essayer de répondre. Kɩyakʋ ŋgʋ kɩwiye sukulu piya pɩsɩ sukuli. Maintenant, la réponse c'est Hodo Tanandɛ. Sukulu piya pɩsɩ sukuli. La toute première phrase. Hodo Tanandɛ. La question est posée. Kɩyakʋ ŋgʋ kɩwiye. C'était quel jour? C'était un lundi matin. C'est bon? La deuxième question, Lemba ne Lemba tena sukuli kadada. Quels sont ceux qu'on voit dans la cour de l'école? Lemba ne Lemba tena sukuli kadada. Oui, on répond. On répond. Tena Sama ne Edabala. On voit Sama et ses amis. Tena Sukulubia Kefase ne Sigana. On voit les nouveaux élèves et leurs parents. Tena Welia, puisqu'on a dit Welia tene we sukuleta. Donc, comme il y a tous les enseignants, ça voudrait dire nous voyons également tous les enseignants. J'espère que c'est bon. Nous reprenons la lecture du texte. Sukul beso, la rentrée. Hode tanande, puhulinyo to lubele, pama kono nyoyo. Patase basele, ne mangtene da, sukul bi yeke. Sama ne edabala, padane lelengse, padase rama nao. Pegede rama, mbumbu, palabe ne manghau dayo. Wole ya dene we sukul da. Pia ke fase ne sigana, pe we sukul kada da tengde. Paja barosi sukuli. Pamabe. Nyoyo ke tezole. Sukuli bi bele chanze tameng nono seda ne soso. Mayo ejeo amala dube. Mango. Kaleyo. Achato. Hodabalo. Lecteur Adjato Hodabalo. Merci.